Halo guys, jumpa lagi dengan saya Taufan di Global Channel. Oke teman-teman, ya kali ini saya akan merekomendasikan lagi sebuah peralatan rumah tangga, yaitu kulkas dari Polytron. Nah, ini adalah kulkas cerdas PR17 series ya teman-teman. Jadi PR17 series itu ada macam-macam ya, ada yang bunga-bunga, dan kebetulan saya dapat ini tuh yang warnanya polos ya. Tapi nggak masalah, ini ada lapisan kaca ya. PR17 series ini semuanya ada lapisan kacanya. Jadi tujuannya adalah supaya dia itu tidak mudah pudar warnanya ya teman-teman. Nah, ini adalah kulkas cerdas ya. Jadi di sini tuh banyak sekali kelebihan yang disematkan di sini. Teman-teman bisa lihat. Ya, yang pertama saya tunjukkan di sini adalah garansi kompresornya itu sampai 5 tahun ya teman-teman. Terus di sini bisa start di 150 volt ya. Jadi kalau teman-teman tuh lagi tegangan di rumah lagi down ya, biasanya kan di bawah 220 kulkas itu cepat rusak ya, bunyi cetek-cetek ya. Kalau ini masih bisa start ya, karena dia itu low watt banget ya. Terus di sini ada yang namanya quick cooling dengan teknologi 4D cooling. Proses pembuatan es 15% lebih cepat ya, karena ini ada putaran-putaran sirkulasinya di sini ya, ada 4 lubang ya, 4D cooling ya. Jadi 15% lebih cepat. Terus kapasitas crispernya juga 20% lebih besar, dan di sini yang hebatnya lagi adalah semi auto defrost. Jadi kita nggak harus matikan lampu. Biasanya kan kita cabut kalau kulkas yang model lama yang satu pintu, kalau mau menghilangkan bunga es kan dicabut ya. Kalau ini nggak usah, dia dapat mencairkan bunga es tanpa mematikan unit. Makanya dinamakan kulkas cerdas ya, semi auto defrost. Padahal ini satu pintu. Biasanya yang nggak perlu dimatikan dia kulkas 2 pintu, tapi dari Polytron bisa ya, dia bisa mencairkan bunga es. Oke, kita lihat dulu bagian belakang ya. Nah teman-teman ya, bagian belakang warna putih ya. Terus untuk bagian yang panas itu ada di sebelah kanan dan kiri, jadi yang belakang nggak panas ya. Jadi kalau untuk proses pendinginannya atau gasnya itu di sebelah kanan kiri ya. Nah ini yang hangat adalah di bagian kanan dan kiri. Nah ini ada keterangan tegangan di sini ya, 220 volt, tapi bisa di bawah 220 volt dia bisa start ya. Terus frekuensinya 50 Hz, arusnya itu 0,65 ampere, jadi ketemunya wattnya itu adalah 75 watt. Terus daya maksimal lampunya 15 watt dengan refrigerannya R134A atau 70 gram. Berat bersihnya 32 kilo dan kelas iklimnya adalah T. Nah, ini adalah spek yang ada di bagian belakang ya, atau watt voltase dari kulkas ini guys. Kompresornya seperti biasa ya, seperti ini. Dan untuk kabelnya sendiri sudah lumayan gede juga ya, lumayan tebel ya, warnanya abu-abu. Oke, sekarang kita lihat bagian depan. Nah ini teman-teman ya, ada lekukan buat pembuka pintunya ya. Ini ada lekukannya seperti ini, jadi agak ke dalam. Terus ini bisa diputer ya, bisa disesuaikan ketinggian dari lantainya ya. Di bagian bawah ini bisa diputer. Nah sekarang kita lihat bagian dalamnya ya teman-teman. Nah kalau di bagian pintunya ini ada 1, 2, 3, 4 ya. Ini buat telur ya, ini ada khusus buat telur. Terus ini ada buat botol-botol kecil. Terus ini agak ke depan ya. Kalau yang ini tuh bisa botol besar, ini dia agak ke depan, agak gede. Terus yang ini kecil, ini botol kecil-kecil ya. Nah kalau ini bahannya sudah tempered glass, jadi kalau misalkan dia habis kena dingin terus dia nggak dipakai kulkasnya, dia nggak gampang pecah. Nah ini kita lihat bagian freezernya. Nah ini udah saya colokan, dan ya dia cepet dingin ya teman-teman, nggak sampai 20 detik dia udah dingin. Terus lampunya sudah LED. Nah, ini lampunya warna putih, dan kalau LED lebih hemat listrik ya teman-teman. Nah ini pengatur suhunya dari 1 sampai 5 ya. Nah ini kita setel ke tengah-tengah aja. Terus ini ada sealernya 1, 2 susun ya. Terus ini tempat buah-buahnya seperti ini. Nah ini tutupnya ada tulisan tempered glass di sini guys. Nah kayak gini sih, keren ya warnanya. Ini juga warna putih. Terus kalau di sampingnya ini warna abu-abu guys, ya ini warna coklat sih. Nah di bagian samping-sampingnya ini. Nah sekarang kita tutup. Udah. Nah kalau seri 17
series ini guys ya, itu kodenya adalah 170 liter. Jadi 17 series itu dia untuk kapasitasnya adalah 170 liter dan tingginya ini 110 cm ya, atau 1 meter lebih 10 dikit. 1 meter lebih dikit. Nah, kalau yang ininya samping dan belakang ini adalah 55 cm ya. Nah, jadi lumayan kecil sih ya kalau dibuat kayak di kos-kosan ataupun teman-teman yang butuh nyari kulkas kecil yang hemat listrik ya, ini Polytron PR17 series. Harganya sendiri cukup murah ya kalau dibandingkan dengan yang lainnya ya, dengan spesifikasi yang bagus kayak gini ya, harganya cuma 2 juta. Jadi menurut saya itu lumayan oke lah. Terus garansinya kompresornya juga 5 tahun, jadi lumayan lama juga ya teman-teman. Oke, untuk link pembelinya saya tuliskan di kolom deskripsi, ada di Shopee guys, kalian tinggal klik aja kalau mau beli. Dan jangan lupa ya teman-teman, kalau misalkan mau beli ini pilih kargo ya, bisa lebih hemat di ongkir. Nah, sekian dulu ya review kali ini. Jika kalian suka dengan video seperti ini, jangan lupa like, share, subscribe, dan aktifkan loncengnya biar teman-teman bisa mengikuti video saya berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.